¿Sabías que tu gato puede notar cuando estás triste? Y actúa para reconfortarte. Ellos perciben cambios en tu tono de voz. Si hablas más lento o suave, lo detectan como señal de que algo no anda bien. También leen tu postura. Hombros caídos, movimientos lentos. Para tu gato, eso es un llamado a acercarse. Si rompes tu rutina, tu gato lo nota. Menos juego, menos energía. Él entiende que algo ha cambiado. Su forma de consolarte puede ser quedarse a tu lado, ronronear o rozarte con la cabeza. Es su manera de decir, estoy contigo. Así que cuando tu gato se acerque en un mal día, recuerda, no es casualidad, es amor felino. ¿Tu gato también parece saber cuándo estás triste? Cuéntamelo abajo y suscríbete para más historias de Conexión Felina.